Felis djasabra! Mi ta spera ku tur hende ta bon. Bon bini den mi studio. Kaminda ku mi ta kompartí mi pensamentu, mi perspektifnan riba kosnan ku bo sa. I awe trobe kier a pidi un tiki di boso tempu. So mi ta kier a bai kompartí esakinan ku boso. Kiko mi ta bai kompartí ku boso awe? So awe mi eigenlijk mi ta tin otro kos riba programa. Mi a disidí ku mi ta kambia esaki pasobra mi ta kere hopi di bosnan mester sa kaba ku kiko a sosodé siman pasá wikènt kaminda ku Will Smith a disidí ku e ta subi riba podium dal Chris Rock wanta durante di e award. Anto riba esaki mi kier a papia ku e pasobra tin un kos ta molestiá mi. Anto e kos ki ta molestia mi asina tantu ku mi di mi no por keda sin bin pone lus riba kos asina ei manera mi a bisa pa verwerk anto kaba despues disidí ki ta hasi ku e informashon. Pasobra ki ta pasando hopi hende rondó di mi mi ta tende ta bisa ku ta terecht ku Will a hasi esaki pasobra ku el ta defendé Jada su kasá pasobra Chris a ofendé Jada. Dios ta defendé ta defendé Jada pasobra Jada tin un malu anto e kos a ofendé Jada. Esaki ta e kos ku ami ke papia riba dje pasobra awak nomás ami no tin nada. Kontra ku hende ku tin nan opinion. So mi a bisa boso kaba tur hende tin règt riba nan opinion. Esaki ta verschillend pa persona pa persona, nada verkeerd mee. Nos tur no ta mens kos, dus ta logis ku nos tin règt riba nos opinion. Mi ta respetá di tur hende su opinion. Mi ta hoop ku ta respetá di mi. Pero aki nan ta kaminda ku mi tin problema ku e kos. So mi ta haña ku ora bo ta forma bo opinion, bo mester forma esaki sikiera riba un basis. Maske ta tiki. Anto einan mi tin problema ku e kos pasobra manera mi a bisa bo esnan yende rondó di mi ta bisa ta terecht. Ku Will Smith a hasi esaki pa e defendé su kasá. Dus amo a disidí mi ta puntra, ta kiko na e joke, e grap ei ta e kos ku ta ofendé Jada? Ta kuminsá bisa mi, si no, pasobra di mes Jada tin e malu esei, wara, no ta esei mi ta puntrando. Dus mi ta wòrdu puntra atrobe. Ta kiko na e joke ta e kos ku ta ofendé Jada? Ta por e respondé mi e mesun kos trobe pasobra Jada tin e malu ku nenenenenenenene no ta esei mi ta puntra. Dus mi a disidí ku mi ta kambia e pregunta pasobra mi a mira ku mi no ta skit niks mee op. Dus mi a disidí di puntra. Si a komprondé e joke. A keda ketu, no por bisa mi ku a komprondé e joke. Dus m'a disidí ora enton laga mi puntra asina ki ora ei si sa ta kiko ta e joke. No por bisa mi ta kiko ta e joke. Dus no sa ta kita e joke te pa komprondé e joke, pero sa ku el a ofendé Jada te ku ta terecht ku Will Smith ta defendiendo su kasá. Serieus? E kos ei ta make sense? Mara ta bisa mi ta bisa bo sta mara ami ta preocupa mi ta preocupa pasobra mi ta bisa bo sta common sense is weg so unda e cos di tin common sense prome cu bo tin bo opinion bo mester sa ta hopi kico bo tin bo opinion dus di mester atende cuenti cu cu Jada tin alopecia ta kende yama e cos ey a cu e cos e tene duro. I t'esei awor ta bisa ku e ta wòrdu ofendé? Serieus? Hermano, tende ki. Ku Jada tin e malu ei ta bisa solamente dikon su kabei ta chikitu. Esei so ta e úniko kos ku e ta bisa. E reda ku e tin su kabeinan chikitu kòrtá asina. Pasobra e tin e malu di alopecia ei. E malu ei ta un malesa masha normal mes ku ta dos den shen hende ta e kos ki tin ke maka ku e kos aki tantu hende hòmber komo hende muhé. Dus no tin nada nada kos ku bo ta bisa ta mak son den van. Hombre, i dikon hopi hende sa esaki? Pasobra Jada a disidí ku e ta subi social media i kompartí esaki ku tur hende. Ta p'esei sa esaki. Pero loke ami tin problema kuné ta ku a kue e kos e tene duru i t'esei ta e kos ku ta usa pa bisa ku ta terecht ku dje ku Will hasi ku Will hasi ku Will ta defendé Jaden. No ta make no sense. Serieus mi ta bisa bosnan. Rumannan e joke ku Chris a konta ta un joke ku ami ta yama un observatie joke. Ami no sa kita e ofisiele naam pa esaki, pero ami ta mira e tipo joke nan aki, observatie joke, esei ta bisa ku komediantenan ta wak rondó di nan, anto si nan mira algu ku ta val op, por ehèmpel si tin un hende bistí ku un kamisa tur na koló koló koló, esaki ta val nan op. Anto nan ta hasi un choke riba esei. Esei pa mi, esei ami ta yama e observatie choke. Pero mi no sa, mi no sa ki ta ofisiel e naam for. One, dus ke men disi nan ta wak rond, si nan mira algu ku ta val op, nan ta tira un choke riba esaki. E kos aki ta komo un kos ku ta standaard pa komediantenan. One, dus no tin nada, nada verkeerd aan de joke. I Will sa esaki tambe. Will sa, pasobra mi ta laga boso mira e video pa boso mira ku ora ku Chris a konta e konta e joke, Will no ta tin niun problema ku e joke pasobra ta logis, pasobra no tin niun problema na e joke. One, laga nos ban wak e joke. Jada, I love you. G.I. Jane 2, can't wait to see it. All right? Nada, nada na e joke. Chris a konta e joke. Will Smith ta hari pasobra Will Smith sa ku e joke aki ta gewoon un un observatie joke i ta kos ku e tambe ta hasiendo. E tambe ta e tambe di Will tambe ta un komediante e tambe ta hasi jokenan aki. Yo se sa niks aan de hand met die joke. Serieus. So mi por mester bosnan un video ku ku tempu ku Will tambe tabata ta den e e e ku la kuminsá tambe den e kosnan aki. Kaminda ke tambe tabata hasi jokenan aki pasobra ta bisa bosnan ta standaard di komediantenan basa esaki. So ata kinan tambe ta un joke ku e tambe a hasi. You can't do that in this world, man. You can't do that in this world, man. Arsenio, they got rules. They got rules. Like he has a rule. The bass player, he got a rule. He got to wax his head every morning. That's a rule. Sí, si esnan ku no sa ki el a bisa kinan, mi ta bay konta den grote lijn ki el a bisa. E nan ta papiando ku e guy, enton e ta bisa e guy ku tin ku tin regels. Unda bo tin ku volg regels. Anto E nem a bisa bosnan Will ta mira e guy ku ta e ku ta e musikante anto e ta bisa e guy ku tin rules tin regels meko ku e guy ku ta toka e bas den e band aki tambe tin regels ku tur meinta e tin ku dal su kabe olie pa laga e lombra tur hende ta hari atrobe. Ta por bisa boso atrobe e guy aki tambe por ta ta sufri di e malesa ei of por ta pio por ta guy por tin cancer Will no sa esaki. Pero no ta relevante. Esei mi ke splika, no ta relevante. Te ora ku e guy aki ta tin kanser mes i el a bisa de hele wereld mes no ta maak ni uit, oké. No tin nada di ke ber ku e joke. Dus ami no ta komprendé kon hende a kue e kos e tene duru ta pretendé ku ta esei ta e ko awor di e joke pasobra nan a tende ko na news nan a papia ko na no ta make no sense no no nos ta mira aki nan ta mene nan a hari pasobra nan ta hari dor ku bo ta tende ke el a bisa bo ta mira e guy su kabe e guy su kabe ta lombra bèrdat. Bo ta hari pasobra bo ta haña kos funny, bo ta haña kos grappig. That's it. Of tin hende ku no ta hari pasobra nan ta haña kos a bai ta ver of whatever. Pero no tin nada na verkeerd ku e joke. Ami ta e kos mi ke pa hendenan komprende. Des kuenti ku e joke a ofende dje no ta make no sense. Ok, lo mi ta bisa bosnan trobe, wak e video bon, mi ta bisa bosnan te esaki, mi ta bisa bosnan na mi opinion ta kiko a pasa aki na mi opinion ku a pone ku Will a hasi kos ku Will a hasi. Ok, mi ta por laga bosnan mira e video. Jada, I love you, GI Jane 2, can't wait to see it, alright? Si bo sa hawa bon, mi a bisa bo san ora ku Chris a konta e joke, Will no tin problema kuné. Si e kos ta un kos ku ta ofendé Jada su kasá, anto feinan Will ta tin ku traha kara lanta hasi kos ku el a hasi. E no hasié pasobra no tin nada verkeerd met de joke. Kiko a sosodé ta, ora ku el a konta e joke, Jada no a gusta ku el a hasi e chok riba di riba su lompa. Te si te koko a pasa kinan. Mune so Jada no ta ta gediend ku Chris a hasi e chok riba dje. Te si ta loke a sosode. No ta pasobra e ku a ofendé niun hende, kos no a ofendé niun hende. Ounde ta p'esei wel ari kina wak un wel ari kina normal, wel ari mas duru ku tur hende. Pasobra no tin nada faker met e joke. Pero ke a sosodé ta ku despues hendenan a realisá ku Jada no ta gediend di e joke. Anto Will a a biri a bin sa esaki mi ta kere dor ku e ta mira ku Jada su kara of Jada lo a bisa algu pasobra ta esei mi no sa presis ku el a bai. Anto einan Will a bin realisa ku Jada no tabata gediend di e joke. Anto einan Will a disidí trobe ku e tin besi algu. Anto mi ta bisa boso na mi opinion. Ta kiko ami ta kere dikon Will a disidí ke ta hasi kos ei? Pero bon, esaki ta mi pensamentu. Ok. Will ku Jada su relasi no ta masha manera mester ta. So mi ta kere esnan ku ta vòlg na un bechi sa ku. Nan nan relatie ta un poko rar Jada ki ta hasta bai vreemd ku e amigu di e yu homber ku el a bisa tin un entendelment mei nan ta tin ègt un relatie tras di Will su lomba el a bisa Will mi tambe ku e ainda ta sinti algu pa su ex ku tur e kosnan ei. Anto e e mester e relatie ta uit balans. Ok. Pero loke ta pasa ta ku Will, mi ta konvensí ku Will ta stima Jada ki masha hopi mes. Pero e andersom is niet zo. Esei ta mi konklusie ku ami ta saka. Anto akinan Will ta kere bai bewijs Jada. Kuantu e ta stima Jada. Ta por esei Will a lanta hasi kos aki. Ya, entre mas tambe ku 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 en kombinasi ku mas ko, pero. Ami ta bisa boso segun ami ta esei ta e grote reden. Onde tin un bewijs Jada kuantu el a stima Jada pasobra el a mira ku Jada tin problema ku e kos tur hende a hari riba su lomba anto dje ke men ya mi tin ku bai demostrá Jada kuantu mi stim'é el a bai hasi esaki. Anto e nan trobe mi ta bisa tambe ku ora hende ta bisa makaku sòkò pala ta subi esaki tambe ta un di e bewijsnan for. Pasobra mi ta bisa bosnan si ta ta otro hende ku ta daba ap konta e joke ei no way in hell ku Will lo a lanta bai dal un wanta. Pero pasobra ta Chris ku ta mas delegá kuné ku e ta sa ku bo ta esaki ta un pelea ku bo gana el a bai hasi kos aki. Kos mi ta sigurá bo sa. Zeker weten. Honde. Pero personan ku ku bo tata bisa ya ok ta kita joke pasobra bo ta mi tampoco no a comprende joke. Dios bisa ku ta kita joke. Honde. Pasobra mi a bisa bo stan ora ku Chris a mira Jada su kabes, Jada su kabes di mes ta kòrtá hopi kòrtiku. Anto dor a mira di mes e kos a val òp, e kos a val òp. Mi ta kuminsá na bisa si mi no sa si Chris Rock ta sa ku Jada tin e malu òf no tin e malu, pero mi a bisa bosnan no ta relevante, no ta relevante pa e joke. Onde el a mira e mucha su kabes kòrtá chikitu, esei a vale òp. Anto esei a mira ku era e mucha tin un gelijkenis ku ku e ku e e muher di Demi Moore den e film di G.I. Joe Jane. So mi sa ku esaki ta bisa bo stan algu, pero G.I. Joe Jane ta ta un film ku a sali mi ta kòrda den aña nobentanan òf so, no ta kòrda presis mas kua aña, pero el a sali kuminda ku mi ta kaba over ku e muhé ta keda bai drenta den leger, onde den leger, pero natuurlijk e tempu ei ta hende hòmbernan so ta tabata den leger, hende muhé kos no ta tabata sta. Anto e muhé aki a bringa duru pa el a drenta den leger. Anto dor di masha bringamentu el a bin logra drenta den leger. Anto di mes e nòmbernan logi stan ta vende esaki niks. Pero ke a pasa ta ku nan a haña ku e ta tin ku haña e mesun tratamentu ku hende hòmbernan ta haña ora nan ta drenta den leger. Kaminda ku tur hende hòmber mester a sker nan kabeinan chiki chiki. Anto e mes aki a sosode ku Jenny ki tambe, e mes ki ta hemi era kòrta su kabei chiki chiki. Anto esei ta e joke ku ora ku Chris a mira e muhé ku su kabei kòrtiku, el a mira e gelijkenis ku Jane den G.I. Joe, anto ora el a bis'é e joke ku si e saka G.I. Joe Jane twee. Ku zeker weten lo e ta excited pa esaki. Nada nada ku ta ofende nun hende. Niks. Ta gewoon un vergelijkenis. E ta ku e muhé desde ora ku e ke mira del twee. Dus un a sali kuenti ku e ko ta ofende Jada ta p'esei ta tin ku defende pasobra e muhé tin un no ta make no sense. Serio rumannan ami sa ami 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 ta bisa no serio mi bisa ora hende ta pretende un kos prome wak pa bo tin bo basis bo basis mester tei pa bo pretende un kos no ta make no sense. Dios te seta e ku ku ta ku ta ku e Joe ta pasobra e tin gelijkenis ku ku Jane den Jane G.I. Joe Jane. Pero ku hende awor ta para riba ku ku hende ku da mi tambe lo hasi menko pasobra mi ta defende bon defende di kiko van wat? Ami uniko kos ku ami a mira kinan ta ta gewoon un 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 prokesia kaminda ku. Un hende ta sinta hari di tur hende. Ah, sinta hari di tur hende anto asi anto awor ku a konta un joke di abo ah bo no ta van gedien pero bo por a sinta hari di tur hende si. Serieus. Nee sorry ami sa ami ami ta e kos di hopi apart ku hende a kue parti so tene duru anto ta pretende ku ta pesita terecht. Serieus ta gabe mij niet in. I anto mi di bisa bo e kos ku Will a hasi aki e kos ta sout. Ta p'esei anto e kos ku ta mata mi ta ku dikon niun ratu so security no a sali pa nan a kue bai kuné patras na aya pa pa ora polis bini pa bai wak kiko ta kiko. No, pasobra ta Will Smith a disidí ku ta lag'é keda. So m'a komprondé ku nan a pidié p'e sali, el a bisa nan ku e no ta sali. Pasobra ta Will Smith. Serieus? Ami ta ami ta sa mi ta bisa. Si e kos aki no tin konsekuensia pa Will Smith, anto mi ta bisa bo stan un hende tin ku bai kita e dukia ku tin dilanti di e e kara di e simbol ku ta representá ku justice ta blind. Sa mi sa si bo sa mira e plachi e kara tin e e e e kos tapa e wowonan tapa pasobra nan ke men ku ku e kosnan ta konta pa tur hende. Awor si Will no haña niun konsekuensha pa e kos ku el a hasi aki, e asòlt ku el a hasi aki, anto mi ta bisa bo stan un hende tin ku bai kita e duki ei òf traha dos buraku den e wowonan pasobra blijkbaar nan ta pik tòg dus no ta make no sense for mi hoor mane. Ami no tin nada kontra di Will mi a wak Will Smith aki hopi di su videonan mi ta hañ'e best good acteur dus ami no tin nada kontra di Will pero loke mi ta bisa boso ta ku kos tin ku make sense pasobra si ta un John Doe hasi e mes kos ku Will aki a hasi. Mi ta sigurá bo stan security lo a kue nan lo a bai kuné pa yama polis, polisnan lo a bai kuné si e tin geluk por ta den un par di ora lo e sali ku kans di pèrdè trabou van alles van alle dingen van dien pero pasobra ta Will Smith no ta nada niks. Serieus? Ai ai ai, no, serieus si man. Uf. No, pero ya, ami, ami sa, ami a bira estrobe, am si tin hende ku ke badai mi, splika mi, nan tambe su perspectief kaminda ku ta bisa mi kaminda ku a ofende Jada. Anto, libremente. Esaki, pero manera mi a bisa bosnan, no mi bisa mi kuenti pasobra e muhé tin e malesa pasobra mi a bisa bosnan e kos ta splika solamente dikon e muhé su kabes ta kòrta kòrtiku. Esei ta úniko kos ku e ta splika. Dus no no mi bisa mi kos pasobra e kos ei no ta kabe mei ni yen. Serieus. Djaki nan ta yega esei. Mi ta kere bai ku bosnan natuurlijk na e parti kaminda ku bia pasá mi a bisa bosnan mi ta duna bosnan oportunidat riba riba shen florin anto mi tin ku bisa ta ku mi haña ku a bisa mi ku e foto tabata muchu chikitu muchu leu p'esei awe. Mi ta kere bai hasi esaki grandi den plantaya pa asina laga boso por ta mira e mas mion. Un par di hende a reageer, mi tin ku bisa si no ta hopi pasobra mi ta kere lo ta moeilijk, pero mi tin ku bisa si ta ku no ta e kontestanan ku mi a haña, dus no ta mesa, no ta bandera, keseinan. Dios mi debe por hemos esaki grandi den plantaya pa asina bosnan por mira. mas mion. So esaki ta e foto. Wak bon dor di e burakunan. Manera mi a bisa bo tabata rekonosé algu asina ku bo ta bisa hey kasi ku ta esaki e kos e ta. Anto bo ta laga mi sa ora kiko bo ta kere ku e potrèt ta. Manera mi a bisa e ta un tiki moeilijk pero ta esei ta e uitdaging ku mi ke duna bosnan pa asina bosnan wak si bosan por laga e mente traha un tiki ya anto por ta donde laga e juicenan kore un tiki anto por ta bosan ta bisa hey ta e kos mi ta mira dus laga mi purba wak si ta esaki. Dus manda bosnan kontesta pa mi. Anto otro siman di mes trobe lo mi bai wak si mi haña e kontesta korekto. Atrobe si tin si tin hende ku ta wak mi videonan ainda si bo no a subscribe kòrda bai hasi esaki. Primi riba e notifikasi bèl ya pa asina mi pone un video bo no pèrdè nada nada. I tambe si bo ta gusta mi videonan kòrda klik riba e duim omhoog ya pa asina mi sa ku bo ta gusta mi videonan asina e motivá mi pa mi sigui kompartí ku bosnan. Te aki mi ta yega awe kòrda bai poko a poko mi ta kurpa. Y lo mi mira boso den mi proximo video.